Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yang jawab salam, kudoakangi cepat naik haji dan umroh. Yang bilang amin, saya doakan rezekinya lancar jaya. Ibu-ibu yang tidak bilang amin, saya doakan suamina kawin lagi. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matil iman, ala ni'matil Islam, ala ni'matil hidayah, ala ni'matil maghfirah, ala ni'matil ukhuwah, wa ala ni'matil hijrah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh perempuan, dan tokoh pemuda yang sempat hadir pada malam hari ini. Wabil khusus para ayahanda pimpinan di Muhammadiyah. Yang saya hormati Kakanda Ketua Pemuda Muhammadiyah Kabupaten Gowa yang malam hari ini, masya Allah, selalu gagah dengan rompi Pemuda Muhammadiyahnya. Yang saya hormati Kakanda pimpinan Nasyiatul Aisyiyah yang juga sempat hadir pada malam hari ini. Yang saya hormati para adinda dari IMM, Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah, serta para adinda dari IPM, Ikatan Pelajar Muhammadiyah, yang juga pada malam hari ini melantunkan ayat suci Al-Quran. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, remajawan, remajawati, ABG-wan, ABG-wati, jomlowan, jomlowati, serta para jandawan dan jandawati. Alhamdulillah, puji masukkuruki ngaseng mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Saba' anne bangngia, alhamdulillah, nia' ngaseng jaki' nisare tubu salewangang, cenggere' magassi' untuk hadir sejenak menggelapkan rasa luka dan duka yang sedang dialami oleh keluarga almarhum. Pertama, saya mau sapa dulu ibu-ibuku bela. Ibu, Masya Allah, kalau saya lihat ibu-ibuku ini, yang di luar, yang di dalam, panjang-panjang semua jilbabnya. Syar'i, cantik-cantik warnanya. Mudah-mudahan lunasmi. Amin. Sehat ngaseng jaki, Bu? Alhamdulillah. Pak, Bu, biasa jalan-jalan ke rumah sakit? Biasa. Coba sai antu pa'buttabe, punna mangaki ri rumah sakit ka akkuta'nangki, siapa anjo hargana oksigenga siliter? Ada yang tahu? Kebetulan, Pak, Bu, aktivitas sehari-hari mengajar di kampus kesehatan, salah satu kampus amal usaha Muhammadiyah, namanya Politeknik Kesehatan Muhammadiyah Makassar. Pas di sampingnya Rumah Sakit Labuang Baji. Dan kebetulan istri juga alumni kesehatan. Jadi sekedar informasi, kalau Ustadz ini sudah menikah. Siapa tahu ada senter-senter, Kak. Tidak apa-apa ji, alhamdulillah, ri balla' nampai rua istri. Satu rumah, cuma beda kamar. Alhamdulillah, tena le'ba' sikara'musu, tena to le'ba' sikakkau. Akur, istrina bapakku sama istriku. Pikir ucallakki matanta di. Nakana istriku Deng Bulang, katanya harganya oksigen 1 liter itu minimal 15 sa. Dalam sehari, manusia, makhluk hidup, menghirup oksigen sebanyak 2.880 liter. Jari punna lanibayaraki anne bija, siapa la'busu' doetta lalanna siallo? Minimal 20 juta dalam sehari. Tapi alhamdulillah, saba' pangngamaseanna Karaeng Allahu Ta'ala, tidak pernah jaki' natagi, tidak pernah jaki' nasuro bayar, hanya menyuruh kita banyak-banyak bersyukur. Alhamdulillah. Kemudian, salawat salam semoga senantiasa tercurahkan pada junjungan kita, Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakana Nabita, "Man shalla alayya salatan," inai assalawa' mange ri Nabita sikali, "sallallahu alaihi asyran," maka napanaungi barakka'na Karaeng Allahu Ta'ala pissampulo jaina. Supaya barakkaki anne bangngia, saya mau kita salawat dulu. Boleh, Bu? Boleh, Pak? Salawat Badar. Disambung ini. Salatullah, ala Taha, salatullah, ala Yasin. Hebat kita. Karena bagus ki kulanger, saya mau pertandingkan dulu antara bapak-bapak dengan ibu-ibu. Boleh? Pertama ibu-ibu karung, sampai pi bapak-bapak kah? Kisu lantang-lantang memang mi kalulutta. Siap-siap ki, Budi. Tiga, dua, satu. Ala Taha. Salatullah. Ala Yasin. Ini pakai tahu. Saya kasih nilai 85. Sekarang giliran bapak-bapak kah? Tapi padita ki pakasiriki bila. Siap-siap. Tiga, dua, satu. Ala Taha. Salatullah. Ala Yasin. Oh, kodong. Laleppusu'mi nyawai. Jamaah. Oh, jamaah. Sebelum saya masuk pada nasihat tazkirah, saya mau buat aturan dulu. Boleh? Aturan yang pertama, selama Ustadz masih ceramah, masih tausiah, tidak boleh ada yang main-main HP, amica-mica HP. Kecuali mau merekam secara langsung atau mau karena foto, silahkan. No problem. Tapi punna kamma nia' ammica-mica HP, apalagi akkarena Genji, scatter, kudoakangi kau sele' lalo HP-na. Yang kedua, tabe, nanti kue dibagi kalau ada. Kalau tidak ada, sabaraki, nanti dibagi setelah doa, biar kita khusyuk dalam berdoa. Dan jamaah juga jangan pulang sebelum dapat dos, karena diundangki, insya Allah sudah disediakan. Nanti kecewa tuan rumah. Jamaah. Oh, jamaah. Saya masuk pada nasihat tazkirah. Yang pertama, jamaah sekalian, yang anjari nasihat mange ri kalengku, mange ri katte ngaseng, dan yang selalu diingatkan oleh Rasulullah ketika ada sahabat, keluarga, kerabat, tetangga yang meninggal. Kata Rasulullah, "Nafsul mu'minin mu'allaqatun bidainihi." Jiwanya seorang mukmin, arwahnya seorang mukmin, punna ammoterangi tidak akan tenang. Mu'allaqatun bidainihi, ta'gentungi arwahna antara langit dan bumi. Hatta yuqada anhu, sa'genna inranna nilappassi. Jari, Pak, Ibu, punna kammanya inranta kibera' memammi. Anne tendaya kaderaya lete-lete tampa'ji. Barangkali anne bangngi anrinni, muko membar kale kamballatta si. Ustaz, alhamdulillah, nakke tenaja inrangku. Alhamdulillah. Apantaji? Cicilangkuji. Sangkammaji, Pak, Bu, cicilang antu inranto. Betul tidak? Kaja tong antu amma'-amma' de' pallaki cicil. Manna daster nacicili tu 10 bulang. Ade' kakekkemi nampa lunas. Nampa nakana baji'na kainna dinging-dingingi. Tikamma ta'dinging-dinging punna jaimo sobolona. Ustaz, alhamdulillah, nakke tenaja inrangku, tena tonja cicilangku, alhamdulillah. Apantaji? Arisangkuji. Sangkammaji, Pak, Bu, arisan kalau sudah naik jadi utang juga. Betul tidak? Karena banyak orang biasa a'besereki gara-gara apa? Arisan. Punna nai'mi arisanna, kuttomi bayara'. Nampa jaina arisanna, de, mulai arisan blender, lamari, kaca, sempe. Punna eroki bayara' arisan, boranna setengah mate napappalakki doe'. Tapi punna naiki, tena nakana-kana. Baji' pada date tolinna iya. Bahkan nakana Nabita, jamaah sekalian, "La'anna rajulan," andaikan nia' tau bura'ne, "qutila fi sabilillah," mati di jalan Allah. Mati syahid, nikanaya mati syahid bija, jaminannya Allah niampuni dosana dan surga jaminannya. Tapi apa kemudian kata Rasulullah? "Ma dakhalal jannah hatta yaqda dainahu." Tena nantama ri suruga manna mate syahidki, sa'genna inranna nilappassi. Jari anjo le'baka anynyamballang limang batu jalangkote, na ruang batuji nabayara'. Sangga mako. Orangi baji'-baji'. Ka biasa tong itu ada orang, kalau mau pinjam uang, baik sekali. Sopan sekali. Oh, cikali. Katte mintu paling baji' ri desa Sengkae. Masya Allah, bulaeng tai, bulaeng tauki katte. Oh, cikali, barenya kantu doe'nu bela 2 juta. Pokokna allo Juma' pekan depan bari'basa' tette 7 kubalangangi doe'nu. Janjia tojenga kanda-kandala' betalka. Ade, palana janji. Narapiki allo Juma' bari'basa' tette 7 nitayangi ri balla'. Tena battu. Nitalipongi tena naangkaki, ni-WA tena nabalaski. Terpaksa le'ba' Isya maki assingara' ri balla'na. O Cikali. Iya, keluarga kita. O Cikali, barenya jaki intu lalang de, pas tasungke pakke'buna umma le anjo rupaya kamma mami tau kasusuka. Cikali, sarea doekku kodong, nujanjia bari'basa' na tena kubattu anne. Apa nakana, "Sanna', sanna', sanna' kare cilaka. Kusare jako antu doe'nu, motere' mako sambila mako anne, bulang depampi." Umma li ia saringangang. Padahal ia nginrang ia janji, kanda-kandala' metang lalo. Jadi kalau ada utang, usahakan dibayar. Dan utang itu, jamaah sekalian, nikanaya inrang, ruai rupanna. Pertama, inrang mange ri paranta rupa tau. Yang kedua, utang kepada Allah. Apa inrang mange ri Karaeng Allah Ta'ala, Ustaz? Mohon maaf, Bijang, barangkali ri wattunna tallasa' tau toata, le'baki antama' bulang rumallanga. Kemudian ada kallana, ada bolong puasanya 1, 2, atau 3 hari, assulu' bulang rumallanga, tena nasempa' nasambai sa'genna ammoterang, maka kata Rasulullah, "Shoma anhu waliyuhu," maka anaknya, ahli warisnya yang harus menggantikan puasa orang tuanya. Ustaz, tena nakke kukkulle puasa, Ustaz. Nakke lagi najai kallaku. Kanjo bapa'na palla' dudui deh. Attaung-taunga napamana. Kan gampang, ada bayar fidyah. Apalagi utang kepada Allah, Ustaz. Mohon maaf, Bija, barangkali ri wattunna tallasa' tau toata, le'baki bernazar, attinja'. Dan itu utang kepada Allah. Contoh, ri wattunna tallasa' tau toata bernazarki. Punna naiki arisangku, eroka ammolong bembe. Hargana bembea 2.500.000. Arisanna 700. Andai tekorki. Santai mi kapang. Apalagi utang kepada Allah, Ustaz. Mohon maaf, Bijang, barangkali ri wattunna tallasa' tau toata le'baki appasang ataupun berwasiat. Contoh, ri wattunna mada. Na, punna matea salla, anjo andi'nu I Baso, pantama'i ri pesantren menghafal Al-Qur'anna, anjo ri boko sapia balukammi, temamako anjo sapia dallekang. Ka sapina pakkatua PM anjo, nakanda tokko salla. Maka itu mesti ditunaikan. Kenapa? Wasiatnya dan sudah disiapkan ongkosnya oleh orang tuata. Tapi nia' wasiat, Bija, yang tidak boleh dilakukan. Apa anjo? Yang melanggar hukum agama. Contoh, ri wattunna madang tau toata. Na, sanna' pa'risi'na nyawaku. Punna matea salla, balaskan dendamku. Ada feeling kungfu. Jadi ceng kamu. Tidak ada dendam dalam Islam. Jamaah. Oh, jamaah. Maka kalau ada utang kepada Allah atau ada utang kepada sesama manusia, usahakan dibayar. Makarua, jamaah sekalian, yang anjari nasihat mange ri kalengku, mange ri katte ngaseng, seperti halnya yang dinasihatkan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah. Ista'inu bis sabari was salah. Nikanaya tallasa' bija, pasti selalu ada ujiannya. Betul tidak? Selalu ada ujiannya. Rupa-rupa taua pasti nia' ujiannya masing-masing. Ana' mudaya ujianna kodong eroki bunting, na tena ganna doe' panaina. Sekarang doe' panaika deh, mengerikan. 500 juta, nampa tena ngisse pallu. Alele, rugi. Mohon maaf, Pak, Bu, Majelis Ulama Indonesia Sulawesi Selatan telah mengeluarkan fatwa tentang uang panai. Ini disampaikan oleh Ayahanda Doktor Mustari Bosra, Wakil Ketua MUI Sulawesi Selatan. Punna kamma nia' tau ero' bunting, na tena napa'jari gara-gara uang panaiji, maka itu hukumnya haram. Hanya menyampaikan, teki jali birisia bela. Jamaah. Oh, jamaah. Yang gadis ka ujianna kodong ero' tongi bunting, tapi tena battu lamar. Ya maklumlah, menanti dan menunggu. Ibu-ibu yang ada anaknya sudah sartika, ini saja sartika. Sarjana tidak kawin-kawin. Atau Gasturi, gadis tua Republik Indonesia. Kata dosen kami di Pasca UIN Alauddin Makassar, kalau mauki cepat menikah, tidak kunjung datang jodota, maka gunakan taktik pemain bola. Gunakan taktik pemain bola. Jangan tunggu bola, jemput bola. Kalau bisa, rampas bola. Tapi teki rampasi kapalakoro injo. Maksudnya, jalin tali silaturahim. Jamaah, jangan tersinggung di. Kalau ada tersinggung, kata tanyintu bela. Jamaah, oh jamaah, sudah menikah ada ujiannya. Terkadang bainenna bajiki, bura'nenna sempa' bambanganna. Kate tojeng kana bilang nakke tena ja. Terkadang bura'nea bajiki, bainenna seng radio panra'. Terkadang baine bura'ne bajiki, mertuana seng capila bawang. Mertua bajiki, ipar seng provokator. Satu keluarga bajiki, tetangga seng pacalla-calla. Dan begitulah kehidupan, pasti ada ujiannya masing-masing. Termasuk saat ini jamaah sekalian, almarhumah Bapak Haji Daeng Lalang pergi untuk selama-lamanya meninggalkan anak cucu yang tercinta. Maka kata Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabari was shalah." Punna natabaki ujian bijang, natabaki musibah, maka bersandarlah kepada Allah dengan sabar dan sholat. Ada masalah, curhat kepada Allah dengan sabar dan sholat. Ada masalah, mengadu kepada Allah dengan sabar dan sholat. Jangan maki terlalu banyak curhatta mange ri tetanggata. Ka biasa punna curhatki pusing tonji. Nakke kurang ini, kurang ini, kurang ini, kurang ini, kurang ini, nakana tetanggata, "Wih, singkamma jaki." Bahkan nia' tong antu tau biasa, mohon maaf, punna nia' masalahna, di mana lagi curhat? Ri Facebookna atau story WA-na, nampa pa statusna, "Weh, anjo tetanggaku to, kikkiri jallang pakucang batala tangga cikoro, numpate-pate kilaga pukul 5 taraki kabirang sibaku." Ande, naisseng ngaseng mingka na bermasalahki. Termasuk jamaah sekalian, mohon maaf, terkadang nia' inja bijang punna natabai musibah, termasuk musibah kematian, kemae melapor ri dentoa. Nampanna dentoa tau tena nassambayang, tau tena namacca ngaji, tale'ba' nicini' sandala'na mae Juma' ri masigika. Nakeo'mi kamanakanna, "E kamanakang, gandeng sapeda aro kodong lamari dentoa kuta'nang." Nigandeng sapedami, nampa oloang ade oloang panra'. A'busa-busami epai nampa battu ri dentoa kodong. Battu ri dentoa kuta'nammi, Deng Toa. Ih, baranya Deng Toa kan? O Deng Toa, angngapa anjo ri ballakku kodong sibulanga anne appa'mi tau moterang? Apa nakana Deng Toa? Punna kuciniki anne balla'nu, sanna' mantongi bambanna. Punna erokko kudinging-dingingang balla'nu, ammukko bangngi Jumaki. Battu mako anrinni tapangngerangko sara'-sara'na. Pertama sara'na, jangan didi limang kayu. Jangan lampu limang kayu. Jangan kebo limang kayu. Jangan lele limang kayu. Songkolo' sitepa, bayo limanra. Plus, jangan lupa kaluru' Gudang Garam merah lima bungkus. Nakudinging-dingingi balla'nu. Sikalinna acco'doki kamanakanna, na kamanakanna aganna pesulap mera. Apa nakana Pak Dukung? Weh, tikamma talabama balla'na tantaku. Punna saing-saing pattongko'na, nampa tena palaponna siagang kipas anginna. Icucuki tau. Tanta minjo. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Manna mamo paiki tallasaka bija. Susai tallasaka, jangan pernah datang ke dukun. Kecuali satu dukun, dukun beranak. Ka pensiunmi kodong, tenamo tallasa. Sekarang bidan mami, jangan pernah datang ke dukun. Nakana Nabita, "Man ata arrafan," inai battui dukunga, "man ata kahinan," inai battui tukang sihir ka ahli nujum, "fasa'alahu an syai'in," akkuta'nangi passala', kemudian membenarkan jawaban dukun tersebut, "lam tuqbal lahu salatu arba'ina lailah," tena nitarima sambayanna selama 40 hari, 40 malam. Jari punna nia' masalata bija, naerottaji curhat, mange mamaki curhat ri Pegadaian Syariah. Mengatasi masalah tanpa masalah. Tapi 4 bulan kemudian, muncul masalah. Dibayar lagi. Punna tena nilelaki. Dan yakinlah jemaah sekalian, setiap musibah, ujian, pasti selalu ada hikmahnya. Betul tidak? Selalu ada hikmahnya. Salah satu contoh, Pak, Bu, peristiwa nyata. Peristiwa ammattunna pesawat Sriwijaya Air 182. Masih ingat, Pak, Bu? Jatuh di masa-masa corona. Ternyata nia' se're penumpanna salama'. Satu-satunya yang selamat bija tau Bulukumba, singkamponna istriku Deng Bula. Satu-satunya yang selamat ini takdir Allah. Angngapa nakkulle salama'? Nasaba' terlambaki nai' ri pesawaka. Iya. Angngapa nakkulle terlambat? Sebab terlambaki assulu' surat keterangan bebas coronana. Sampai di bandara, a'ribami kappalaka. Ular roda. Apa nakana, "Anne corona iya tena mantong bua'-bua'na. Bikin hangus tiket, gagal pekerjaan, habis uang." Ularro jengkel. Pulang ke rumah keluarganya, istirahat sejenak. Sudah tidur-tidur, nonton televisi. TV One, tulisannya TV One. Nia' nacini' berita, pesawat ammattung ri tangnga tamparanga dan semua penumpangnya meninggal dunia, hancur lebur. Dan ternyata anjo pesawaka, pesawat Sriwijaya Air 182 yang hampir nanaiki tadi. Apa nakana, "Alhamdulillah ya Allah, untung ada corona." Ih, beru-beru nacalla corona iya. Sekarang bersyukur ada corona. Maknanya apa? Setiap musibah pasti ada hikmahnya. Dan kata Rasulullah, jamaah sekalian, "May yuridillahu bihi khairan," siapa yang akan diangkat derajatnya, nipanaiki dalle'na kedudukanna, "yusibu minhu," maka pasti diuji terlebih dahulu. Salah satu contoh, Pak, Bu, cerita pendek. Ada anak muda yang mau seperti adinda kita anak IPM inilah yang qori tadi, gagah sedikit, saya banyak. Penghafal Al-Quran, imam masjid, tangngabangngi-bangngi sambayang tahajud, appala' doami. Ya Allah, kodonge, ganna tommi anne umurukku 25 taung, ero' tomma' bunting. Tapi tena naganna doe' panaikku. Ya Allah, mudahkanlah jodohku, ya Allah, kalau bisa dottoro'. Ada tinggi tongang cancana. Ka dottoro'. Malamnya, appalaki mange ri Karaeng Allahu Ta'ala supaya nipassibuntuluki jodona dottoro', ammoko bari'basa' assulu' ballaki tena nasigappa dottoro'. Asigappai apa? Kongkong pongoro'. Inni kongkong bangkenna kodong, luka parah. Sempaki berprasangka buruk, "Ya Allah, kodong appalaka ri Katte supaya sigappa dottoro'. Angngapa nakusigappa kongkong pongoro'?" Karena luka parah, akhirnya nilariangi mae rumah sakika. Dan ternyata di sini mulai terjawab doana. Ternyata di rumah sakit Kabija, dokter yang rawat, yang obati adalah dokter yang masih jomblo. Cantik, soleha, kalumanynyang, nia'mo balla'na, nia'mo otona, a'birimi mate amma' bapa'na. Punna nia' kamanjo ri Bonto Nompo Selatan ki mantong areng di. Mana nakkira tau nyamaju punna kamanjo. Dan ternyata anne dottoroka bijang diam-diam jatuh cinta juga sama anak muda tadi. Angngapai manna pa'risi' bangkenna assambayangji, manna pa'risi' bangkenna angngajiji? Apa saba'na? Nasaba' ternyata dia kader Muhammadiyah. Sebab saling jatuh cinta, saling suka, akhirnya sumpanganne dottoroka nilamarki. Diterima tanpa uang panai alias gorra. Gratis. Maharnya hanya surah Ar-Rahman. Akhirnya apa? Menikah, berjodoh sama dokter. Maknanya apa, jamaah sekalian? Allah ingin angkat derajat anak muda tadi, tapi nisare irang ujian, nikokko bangkenna ri kongkong pongoro' sebagai asbab antama ri rumah sakit asigappa jodona dottoro'. Jari kanne andi-andikku, jomloang-jomloatia, ataupun jandawan-jandawatia, punna eroki bunting siagang dottoro', gampangji. Kipakokkokangi bangketa ri kongkong pongoro'. Insya Allah antamaki antu rumah sakit dadi. Assigappa tau pongoro'. Maknanya apa? Setiap musibah pasti ada hikmahnya.